Seperti junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang lebih makrifat dari makhluk yang lain, hatta malaikat. Jadi kita ini menyerahkan semua yang ada kepada kita untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hancurkan diri kita dan badan kita, artinya roh kita dan badan kita, dan panca indera kita, dan pengrasa kita, yaitu indera yang keenam. Berarti kita udah masuk di dalam safinahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila sudah masuk di situ, jangan tergoda dengan godaan yang berat sekali. Karena godaan-godaan orang yang sudah berada di dalam kesenangan sangat banyak. Untuk menyelamatkan dari godaan itu hanya yakin bahwa tidak ada lagi pesawat atau kapal laut yang lebih dari ini. Itu aja, jangan ragu-ragu. Tidak ada yang lebih dari ini lagi. Dari mana pun, siapa pun, apa pun, bagaimanapun, hanya pesawat Rasulullah yang paling hebat. Nah, oleh sebab itu kita tidak lagi memilih pesawat lain. Walaupun yang lain itu mengawai-ngawai lawan kita, napa namanya itu, merayu-rayu kita kada handak keluar dari pesawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata Arabnya, jangan keluar dari hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita kada mengerti masalah hadrat karena kita belum suluk. Nah, jadi kita umpamakan aja sebagaimana kapal, itu aja udah. Kalau udah masuk dalam kapal itu, jangan lagi memilih kapal yang lain. Nakodanya luar biasa, membawa kepada keselamatan, kebahagiaan, dan segala-galanya. Babuat aja di kapal situ. Jangan sampai kita itu lepas daripada syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahir dan batin. Jalannya supaya jangan lepas dari syariat beliau, itu yang dinamakan masuk di dalam kapal orang yang kita kehendaki. Safinatun Najah, kapal keselamatan. Sudah disampaikan demikian, tinggal masing-masing berusaha karena kita disuruh berusaha. Wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Judulnya wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Jangan meninggalkan usaha. Wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'athir ma'rifa. Wajib kita berusaha ikhtiar, jangan lupa, walaupun usaha ikhtiar tidak memberi bekas, tapi Allah nang menyuruh. Kalaunya hasil, Allah menghasilkan. Kalaunya kada hasil, ada hikmah. Jangan lupa hikmah. Kalau kada hasil, ada tuh hikmatnya. Jadi, isbatkanlah Rasulullah di dalam diri kalian masing-masing. Isbatkanlah di dalam diri, dari bumbunan sampai ke kuku batis, isbatkan Rasulullah itu ada di situ. Maksudnya kita masuk ke dalam kapal beliau, yaitu cinta yang benar kepada beliau. Cinta yang benar itu mengorbankan seluruhnya yang ada pada kita untuk beliau. Seperti junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang lebih makrifat dari makhluk yang lain, hatta malaikat. Jadi kita ini menyerahkan semua yang ada kepada kita untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hancurkan diri kita dan badan kita, artinya roh kita dan badan kita, dan panca indera kita, dan pengrasa kita, yaitu indera yang keenam, dan harta banda kita dihancurkan, diperuntukkan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita udah masuk di dalam safinahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila sudah masuk di situ, jangan tergoda dengan godaan yang berat sekali. Karena godaan-godaan orang yang sudah berada di dalam kesenangan sangat banyak. Untuk menyelamatkan dari godaan itu hanya yakin bahwa tidak ada lagi pesawat atau kapal laut yang lebih dari ini. Itu aja, jangan ragu-ragu. Tidak ada yang lebih dari ini lagi. Dari mana pun, siapa pun, apa pun, bagaimanapun, hanya pesawat Rasulullah yang paling hebat. Nah, oleh sebab itu kita tidak lagi memilih pesawat lain. Walaupun yang lain itu mengawai-ngawai lawan kita, apa namanya itu, merayu-rayu kita kada handak keluar dari pesawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata Arabnya, jangan keluar dari hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita kada mengerti masalah hadrat karena kita belum suluk. Nah, jadi kita umpamakan aja sebagaimana kapal, itu aja udah. Kalau udah masuk dalam kapal itu, jangan lagi memilih kapal yang lain. Nakodanya luar biasa, membawa kepada keselamatan, kebahagiaan, dan segala-galanya. Babuat aja di kapal situ. Jangan sampai kita itu lepas daripada syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahir dan batin. Jalannya supaya jangan lepas dari syariat beliau, harus mengaji bagaimana tauhid Rasulullah, bagaimana fikih Rasulullah, bagaimana tasawuf Rasulullah. Nah, ini mahajatakan kita kepada seorang guru yang sudah dibukakan hijab masalah-masalah yang demikian, dan beliau sudah mengamalkannya. Kalau beliau belum mengamalkannya, kada bisa jua kita umpat kepada beliau. Pahamkah? Jadi artinya beliau belum punya karcis untuk membawa orang lain masuk ke dalam pesawat itu tadi. Lebih enak kita masuk di pesawat orang daripada kita mencari pesawat sendiri untuk membawa penumpang. Sulit. Ujar Gus Jalil, mun sudah ada nang itu, umpat ke situ aja, kada usah lagi macam-macam sermo, yo, awak aja nang umpat di balabuh di situ ranah. Jangan milih nang lain lagi, sudah habisnya sampai ke mati ranah. Aja nang lain pina harat macam-macam, jangan diumpati. Pina panjang basar bisanya nang lain lah. Bisa tarabang, ya kah? Jalan atas banyu misalnya. Tahu di hati urang. Pokoknya banyaklah khawariqul adat. Tapi orangnya balum lagi dapat karcis untuk membawai, bagaimana undangan ada biasanya batulis tu. Hah? Ya kah? Diharap bawa rombongan 20 orang. Ada tu. Biasa kaya itu. Nah, atawa ibu dan bapak. Laki bini aja tu. Saruan kada boleh bawa anak. Mun bawa anak, anu, tupaili anaknya itu. Haram tak duduk di rumah situ menyasaki. Haram makan minum. Sebab kada dapat undangan. Jadi kalau undangan serumahan, kawa lah serumahan. Lamunnya lepas undangan, kada boleh. Duduknya di situ kada boleh, sebab itu hak urang undangan. Duduknya itu terpakai hak undangan. Makan minum di situ kada boleh, sebab itu hak undangan. Ada kisah urang bahari dari Tufaili ini, inya kada dapat undangan, lapar, mendangar bunyi nasi samin, maka kambing. Melihat urang sudah basadurungan, lalu bakuriak, "Eh, ular!" jar. Jadi urang nang ampun rumah turun, nang lainnya turun, "Mana ularnya?" "Situ tadi," jar. "Sini tadi, sini tadi," jar. Ulun kambawa senter pang. Jar ampun rumah, diaturi naik semunyaan. Kena mundainya. Kadinya akalnya banar lah. Akalnya. Tamasuk jua limbah bulik lah, membawa dua piring bulik. Nasinya. Ambil berkat jar. Datang di mana? Nasi urang ampun rumah. Kadang-kadang lawan piringnya kada dibulikakan. Nah, itu nang jadi ampih di dalam pagar, di apa, di kalampaian tu haul. Nang jadi haul tu ampih di kalampaian karena pakakas habis. Iya kah? Hah? Lawan lamun kada dibarii macam-macam, bubuhan mana kada tahu jua kita bubuhan Fir'aun tu. Lalu handak ditungkihinya aja, nang tukang masaknya, nang apanya macam-macam. Termasuk arwah Haji Ulis. Guru Husin Ali handak ditungkihnya jua waktu maulah kalampaian tu. Jar Husin Ali, kiauakan nang hijau. Kukiau nang hijau. Kodim jaga di sana, kada tahan jua. Kiau nang kuning, jar sidin. Polisi kada tahan jua. Nyawa ai turun sana jar. Nah, cocok kan urang. Mun nang si Loco ni turun ke sana cocok kan. Sekalinya hanyar sampai ke Bujur Guru Masdar ini bahalangan sudah puhun niur. Dimapa motor handak menyebarang? Hanyar di Sungai Tuan Syekh Muhammad Arsyad saja sudah dihalanginya. Nah, malam hari ini kada gampang Guru Husin Ali waktu membina itu kan serongonan sidin. Dan mulai awal mambabak sampai basalamatannya kadada bermusyawarah selain daripada Zaini Abdul Ghani. Menurut istikharah sidin sampai menukar paku istikharah lawan siapa musyawarah? Zaini Abdul Ghani. Hasil istikharah, unda handak nukar paku nah, musyawarah lawan nyawa disuruh. Di mana nukar? Lawan Yeng-Yeng jar. Nah, kada tahu jua Yeng-Yeng itu jar, jarku Cina. Nah, ya sudah aja, habis urusan. Jadi nyawa ni dangar kalau sudah, nggih, nak nukar paku, nggih. Mbah maumpatakan kah kada kah nyawa? Bujur jua dah mati lah. Kada maumpatakan, ada aja urang baju, salawar dia kan, dijual ya dulu baju salawar, gasan nukar paku. Kasan datu. Uma jar Husin Ali nyawa ini, jaga kada umpat. Lah, kiriman-kiriman nang jaga ka rumah nyawa kada sampai. Ya ka dodol, ya ka apam, nang jaga situ kan banyak urang membawa-bawa itu, ya ka pisang mawali. Sampai wani handak bajual salawar lawan baju, gasan manukar paku. Dasar nyawa ini jar. Sahagat nyawa ini jar. Itu saja sekilas info. La yastawi alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Amun urang kada tahu, baelang gin kada. Mahirii pulang, manyombongi pulang. Kalau urang nang tahu, minta pandapatnya. Hatta manukar paku. Nah, itu sa. Walau muridnya kada tahu lawan gurunya. Gurunya diulahnya jambatan, dijajak-jajaknya aja. Sabab inya kada tahu. Mintuhanya kada tahu. Kada heran-heran. Maelangi kada, janguki kada, mahibur kada, inya kada tahu. Urang nang jauh-jauh datangan, nang di Hadramaut datang, nang di mana datang, inya tahu. Itu pang. Nang batatai rumah, inya kada tahu, kada heran-heran. Nang jauh-jauh datangan, inya tahu. Paham kah? Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Kalau sudah tahu orangnya arif billah, kenapa datang membicarakan duit? Semestinya kalau tahu orang ini arif billah, nang ditakunakan masalah makrifat. Kalau kada kawa jua batakun, dangarakan sidin bapander. Pasti pander sidin ada salah satunya nang baisi makrifat. Urang nang ahli susu biasa nang disurungnya nenen. Pasti di dalam 10 katanya ada tuh sebuting masalah nitu. Masalah makrifat itu. Jadi untung nang baelang, asal nang baelang ini mahadang pander sidin. Lamun nang baelang ni manguasai lapangan sahingga sidin tadiam, pantar inya ampun rumah. Nang cucuk catuk lawan tungkat makan itu. Bahlul. Kada baadab atau basa ja bahasa Banjar. Jadi harus menyerahkan harta benda, jiwa, tenaga untuk yang dikasihi itu dengan semata-mata dorongan cinta, kasih, dan sayang, bukan lain dari itu. Itu yang dinamakan masuk di dalam safar orang yang kita kehendaki. Safinatun najah, kapal keselamatan. Sudah disampaikan demikian, tinggal masing-masing berusaha karena kita disuruh berusaha. Wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Judulnya wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Jangan meninggalkan usaha. Wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'athir fa'rifa. Wajib kita berusaha ikhtiar, jangan lupa, walaupun usaha ikhtiar tidak memberi bekas, tapi Allah nang menyuruh. Kalonya hasil, Allah menghasilkan. Kalonya kada hasil, ada hikmah. Jangan lupa hikmah. Kalau kada hasil, ada tuh hikmatnya. Jadi, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hijab kita sehingga kita melihat orang-orang yang mulia di sisi Allah, ahli tauhid, ahli makrifat, supaya kita dapat membesarkan, memuliakan, membantu, menolong akan beliau dengan jiwa, raga, dan apapun yang ada payah kita untuk beliau. Sebagai tanda kita itu masuk di dalam pesawat beliau atau kapal beliau. Ini aja yang diharapakan, al-mar'u ma'a man ahab. Husyiral mar'u ma'a man ahab. Itu aja. Siapa yang kita cintai, itu jua golongan kita. Kalau mbah anu cinta kepada orang nang makrifat, mbah anu cinta kepada orang nang kada makrifat, nah itu munafik ngarannya. Munafik itu dibilang dalam Al-Quran, "Mudzabdzabina baina dzalik, la ila haula wa la ila haula." Limbah anu umpat kaya Rasulullah, limbah anu umpat kepada bubuhan nang kafir. Nang diuntingnya nyaman, limbahnya Rasulullah baduit, umpat lawan Rasulullah dapat duit. Limbahnya bubuhan nang urang kafir nang pina baduit, makan nyaman, umpat bakawan di sana supaya dapat makan nyaman dan baduit. Alasannya, aku pura-pura aja kaya Muhammad itu umpat, padahal aku lawan ikam jua nang iya. La ila haula wa la ila haula, mudzabdzabin baina dzalik. Tandanya orang munafik tiga. Idza haddatsa kadziba. Apabila inya bapander, dusta. Anak siapakah, cucu siapakah, pabila badusta, satu tanda munafik sudah ada di dirinya. Munafik itu umpama amas, si nifaknya itu seperti benda nang kada bagus dalam amas itu. Napa tarajanta? Kalau biasa amas tu dimasaki urang, dibuangi nang kada bagusnya, napa ngarannya tu? Hah? Hah? Kada mendengar. Hah? Nah, itu nang rigat-rigatnya tuh. Itu dibuangi itu. Lamunnya kada dibuangi, habis amasnya dimakannya. Nifak itu mahilangakan ka iman sedikit, sedikit, sedikit ya. Nah, lalu bulik ke diri kita. Apa pernah kita berdusta? Apalagi yang didustai itu seorang waliullah. Waliullah, khalifah Rasulullah didustai. Nang kaya apa dosanya? Bulik ke diri kita dulu. Limbah itu hanyar ka isi rumah. Adakah urang yang di rumah kita ini sudah munafik, nang pendusta? Baik bini, anak, minantu, cucu. Nang di rumah kita masing-masing aja ada kan nang pendusta. Supaya jangan ada munafik di rumah kita. Kalau pembacaan nang hari Ahad tadi, jangan ada dajjal di rumah kita. Hari ini jangan ada munafik di rumah kita. Selama si dajjal dan si munafik ada di rumah kita, Rasulullah kada akan masuk ke rumah itu. Kalau semua nikmat nang datang dari Allah melewat Rasulullah, Rasulullahnya kada mau datang ke rumah, maka rumah itu kada parejekian. Dan rumah tangga itu kada mau aman, damai kada mau. Saikung bisi bini tah, ya kan repot aja nang laki. Iya banar bisi bini 1000 daripada repotnya si bini-bini ini. Saikung aja. Tapi lamun Rasulullah mau betunggu di rumah kita, ampat bisi bini, tidak ada masalah. Karena rahmat masuk dalam rumah itu. Kalau rahmat kada dapat, kada masuk, napa nang masuk? Lalawanannya, nikmat, yaitu bala. Nah, jadi bersihkanlah rumah tangga kita. Ij'alu buyutakum qiblatan. Ij'alu buyutakum qiblatan. Pendusta. Nang kedua, wa idza wa'ada akhlafa. Apabila inya bajanji, menyalahi janji. Buka ka diri dulu. Adakah aku bajanji? Tepatkah aku bajanji? Menyalahi kah? Lamunnya menyalahi, tandanya sabuting pulang. Munafik aku. Menyalahi janji. Apalagi janjinya pakai sumpah. Demi Allah, saya akan melaksanakan jabatan saya sebagaimana mestinya dan tidak akan menerima sogok dan tapal dari mana dan bagaimanapun. Kada gampang, demi Allah. Sakalinya korupsi waktu, korupsi duit. Maka basumpah demi Allah. Demi Allah, saya akan tidak menyakiti akan orang. Sumpah kedokteran. Sakalinya duitnya aja nang diambil. Si nang garing itu kada dipikirakan, batambah kah sakit kada kah, pokoknya belah terus. Tusuk terus, belah terus, ambil darah terus. Kada tahu darah orang bakurang, bakurang terus, ambil terus, pariksa terus, bayar terus. Nah, ini menyalahi sumpah, menyakiti urang. Munafik nitu tah, adakah di rumah kita kan dokter munafik? Adakah di rumah kita pejabat munafik? Nya rumah itu termasuk kampung, andaknya di kampung. Kampung termasuk daerah. Ya kalo, karena inya di dalam daerah. Daerah termasuk di provinsi. Lalu senegara jadinya lalu. Matinya tunggal lingkungan aja dulu. Tunggal buah rumahan aja dulu. Muntung lawan hati bisa kah badusta, muntung lawan hati bajanji bisa kah manyalahi. Wa idza'tumina khana yang ketiga. Apabila dibari jabatan, dibari amanah, tugas, culas. Culas. Tahu aja kalau culas? Ilmu amanah, sampaiakan karena Allah. Sekalinya mau ai menyampaiakan. Asal dibari sebulan 50 ribu. Maajar di sekolahan. Mau maajar asal dibari 50 ribu sebulan. Khianat sudah. Kada ikhlas lagi. Karena ilmu amanah dari Allah kepada ulama untuk disampaikan kepada orang jahil. Harta amanah disimpan aja, kada digunakan kepada orang sa'il wal mahrum, kada digunakan kepada orang-orang yang musta'if. Karena manusia ada yang sa'il, nyata-nyata meminta, baucap meminta karena ada keperluan. Kada mau membari. Ada nang kada baucap, wal mahrum. Inya kada handak baucap, tapi keadaan sudah menyatakan jelas dari matahari bahwa orang itu kada bisi usaha dan dalam keadaan memerlukan segala macam. Nah, kepada orang-orang yang kaya, baik kulawarganya, tetangganya, dan lain-lainnya, kawan-kawannya, dan muslimin muslimat, kalau ada baitul mal, baitul mal, kalau kadada, ya orang Islam nang sugih-sugih, tidak tahu orang bakula kada bakula, di situlah harta si orang nang miskin itu tadi ada mengandung di sana. Wal mahrum. Ada lagi dalam Quran orang yang musta'if. Musta'if itu menyembunyikan kesusahan sehingga orang kada tahu nang bahwa inya itu susah. Yahsabuhumul jahiluna aghniya'a. Urang-urang nang kada tahu dikiranya sidin tu sugih. Kenapa? Minat ta'affuf, daripada bisa menyembunyikan akan kesusahannya. Tapi tetap ta'rifuhum bisimahum. Engkau akan tahu aja akan mereka itu. Sekali-sekali ada ketahuan kita, ai, urang ini memang susah, cuma kada mau bepadah. Nah, itu. La yas'alunan nasa ilhafa. Mereka kada mau baucap kecuali terpaksa. Nah, inilah artinya amanah bagi urang nang baisi harta. Allah Ta'ala basifat ilmu, mengetahui siapa nang diberi amanah harta, siapa nang diberi amanah ilmu. Melaksanakan kah inya malajarkan ilmu karena Allah, melaksanakan kah inya mambari-bariakan harta kepada urang nang susah miskin itu karena Allah atau kada, Allah mengetahui. Maksud mengetahui, membalas. Bukan ilmu hanya mengetahui, maksudnya membalas. Kalau Allah alimun, ya'lamun, artinya ya'lamu, artinya membalas. Mun tahu kada membalas, kada masalah. Dibalas Tuhan kena. Urang kada amanah, misalnya contohnya supaya kita lakas paham. Aku mainjamakan, manitipakan sepeda kepada ikam. Sudah itu aku lihati dengan ilmuku, dengan basarku, dengan sama'ku. Aku itihi terus. Ternyata ikam salah menggunakan sepeda itu. Aku ambil. Atawa ikam simpani aja, kada diguna-gunaakan. Jarku, tapakai kah sepeda kada kah? Bapadah tapakai, ya kada, kada, kada. Ya kalau diambil urang, urangnya kada bapadah nang kaya itu, pas diambil urang. Dipindah urang kepada nang memerlukan sepeda itu. Nah, itulah wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fih. Semuanya itu berganti-ganti, kada menetap di diri seseorang. Pangkat kada tetap di seorang, 5 tahun ampih diganti nang lain. Sugih minta jua, dahulu inya nang bos, wahini inya teberobos. Jadi selama masih bos, parutnya gonol, biasa kan ciri-ciri bos parutnya gonol, kacamatanya seperti Betty La Pia, gonol. Ini zaman Betty pulang, ini ucil gin umpat ucil Betty jua. Jadi jar aku di rumah sakit, ini adalah guru Ije, La Pia. Tetawaan di rumah sakit, tahu jua kah pian jar. Bini-bini kalau Betty itu sekali imbahnya beoperasi 17 menit selesai. Nang diperkirakan 2 jam, 17 menit tuntung. Sebelum mulai, bari Fatihah kepada Rasulullah, Nabi Allah Isa alaihissalam, dan umaku. Batuntung baca Fatihah, semunyaan dokter nang ahli bedah di dalam situ. Baca Fatihah, mulai jaku dicucuknya lawan jarum bius lokal, mulai dibelahnya. Selesai abah ya, alhamdulillah jar barataan. Bisa aja membaca dokter itu. Membaca Fatihahnya bisa aja, alhamdulillahnya bisa ya. 17 menit selesai. Lalu dipundut teh, bulik ke rumah, baju basah. Sekali banyingisan. Nah, iya pang nang diucapakan tadi. Betty-nya datang bulan. Datang bulan kalinya. Nah, handak melihat kah? Nah. Nah. Nah, sampai ke katiak. Nah, dari sini sampai kemari sudah. Tapi sudah nih separuh bangkaknya hilang dari nang asal. Ya kan nang asal 3 kilo nih, sekilo setengah aja lagi baratnya. Jadi berarti pina-pinanya pina bujur lah. Artinya memperbaiki itu pas pintangannya pinanya ya. Di sini pintangan buntunya pas pinanya. Jadi apa pina? Nah, sudah nah. Nah. Semalam kada bafungsi mintu aja. Jadi mun handak mangacak nenen kada kawa. Sariki urang ini sudah nah, lemer, lemer, lemer. Ujar dokter mintu aja jar. Amun nang duduk ka bajalan ka mintu aja, jangan turun mintu. Amun guring naikakan mintu, bantal di sini, mintu aja. Dalam hati batakun, mun sumbahyang kaya mapa? Kada tahu jua inya, bepar ja batakun. Kembali kepada arif billah, orang makrifat itu pertama tahu dari yang kedua memakai. Makrifat begini, maamalakannya begini, dapat hasilnya, ngarannya arif billah. Kalau balum dipakainya, tuntutan makrifat itu balum marasa lagi, bukan arif billah. Itu namanya arif diulah-ulah. Kada sedikit ikam nang palsu tu, kada sedikit. Obat-obat nang palsu banyak. Takuni aja dokter. Banyak obat nang palsu, nang kada asli. Banyak. Jadi kepada ahlinya kita handak belajar makrifat lawan nang ahlinya dan maamalakan pun batakun lawan nang ahlinya. Obatnya bujur, mamakannya kada tahu berapa biji, berapa kali, bahaya. Almarhum Guru Husin Ali Kamih kada lampias. Lalu ke dokter, dibari resep, dibari obat 10 biji untuk menahan kamih. Nah, jangan tapi napa, rancak bakamih. Sekalinya dimakan sidin 10 biji sakakali. Napa ada jai, jai, 50 dah kena kamihan ini. Sekalinya kan 10-nya dimakan sidin, am, coba. Jadi mesti cara mengamalkan itu belajar pula. Lah, nah itu. Ada orang mencari obat kuat. Ujar nang sikung, ada obat datang di Amerika, ngarannya Viagra. Obat kuat supaya burung kuat. Si Utuh Lungur. Udah. Bisi sebigiannya dibari urang, nya larang harganya. Jar kawal, aku minta. Kok sepanggal saurang ya kita, jar, ngaran bakawan lah. Sepanggal saurang. Imbah itu bulik ke rumah langsung membuat ka muntung nang sepanggal tadi. Viagra. Bini kadada di rumah. Rahatan karuan. Macam apa? Dilumu obatnya. Bah, mun ditaguk kan tabuang kena. Sampat guring burung, dilumu aja mahadang bini. Malumu, lumu, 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 lumu. Lawas banar hanyar datang nang bini. Mendangar bini datang. Umana, umana, jar. Lakasi, lakasi. Matuk, matuk, jar. Kada kawa nyambat umanya, umanya, lakasi, matuk, kada kawa lagi. Obah ilat. Kanapa? Gara-gara Viagra diilat, ilatnya nang karas. Wassalam. Obat mangarasakan pang. Umana, umana. Lakasi, lakasi. Matuk, matuk aja. Di mana-mana kada dapat jar. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Aduh. Itu sindiran bagi urang nang mengaji kitab lawan nang bukan ahlinya. Cara palaksanaan mamakainya lepas. Lamun balajar Quran lawan urang nang bakalere, napa bakalere jua barataan? Hah? Yo. Si murid ni bisa ja nyambat nun lawan mim. Balajar lawan guru nang kada sampai nyambat nun mim. Ujar gurunya, "Bismillahirrahmanirrahim." Si muridnya tapaksa, "Bismillahirrahmanirrahim" jua. Sampai waladdallin, amin. Gurunya Yasin, muridnya Udin. Ya lah. Nah, itu. Jadi lawan nang caranya tu bisa, bisa cara-caranya bisa. Bukan hanya ilmunya, cara pemakaiannya bisa. Ngalih ikam mencari urang itu, ngalih. Ngalih. Tapi seluruh zaman urangnya tetap hitungannya kada kurang. Dari awal sampai akhir umur dunia, urangnya hitungannya kada kurang. Kada kurang hitungannya. Satu aja kurang hitungannya, langit gugur. Cuma urangnya sasar balawas, dunia sasar samar. Kanapa? Karena manusia kada lagi menjurus masalah ilmu makrifat. Jadi kada tahu siapa nang ahli makrifat. Misalnya, kupi kada tapi lagi dikenal urang nang maulah kupi karena urang sakarang kada tapi senang lagi lawan kupi. Lalu kadada lagi nang badagang kupi. Lalu seakan-akan kupi kadada lagi nang ahlinya, padahal ada aja. Gasan sidin ya manginumnya saronganan han. Iya lo kok. Urangnya di zaman wahini katuju balajar ilmu dunia. Jadi nang ilmu nang kaitu kada tapi mau lagi inya takaluar. Jadi samar jadinya. Balum mati lagi urang nang ahlinya, ada gantinya sudah. Cuma samar. Nah, ganti dari gantinya lebih samar lagi. Kacawali urang nang dikahandaki Allah rahmatan lil alamin sebenarnya, maka dia dimasyhurkan Allah Ta'ala bagaimana matahari. Tapi biasanya 100 tahun saikung. Matahari sebuting aja. Matahari dua lah. Kada, sebuting aja. Di langit kaampatnya bersembunyi, tapi cahayanya ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan. Ada terus. Di mana-mana cahayanya ada. Anta syamsun, anta badrun, marhaban ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya hu anta nurun fil nuri, marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya hu. Ada gampang, anta misbahus suduri, ya kan? Anta syamsun, anta kasyamsi. Kalau kasyamsi, menurut ilmu balaghah, nang sasudah kaf tah tauhu, nang sebelum kaf, nang itu nang hebat. Syamsun, anta syamsun. Ya kalau anta kalau badahulu. Syamsinnya, kasyamsi badudi, harat Nabi pada napa? Matahari. Jadi pana matahari nang ada anta. Ada anta. Mengenai anta ada di dalam diri seseorang. Perhatikan. Mohon diperhatikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam membuka dinding rumahnya, langsung melihat raudhah, yaitu bangunan masjid yang di tengah itu. Dilihat di buncu sana Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sumbahyang di sana Sayyidina Umar, situ Sayyidina Utsman, sini Sayyidina Ali. Komplit sudah. Mertua dua-duanya ada. Sayyidina Umar mertua, Sayyidina Abu Bakar Siddiq mertua, Sayyidina Utsman menantu, Sayyidina Ali menantu dan sepupu. Gembira Rasulullah melihat sepupu, menantu, dan mertua bangun malam sumbahyang. Gembira Rasulullah. Kemudian didengar oleh Rasulullah bahwa Abu Bakar Siddiq menangis, nang lain kada. Sudah masuk Rasulullah. Subuh, salat berjamaah, Rasulullah jadi imam, selesai ditanya Abu Bakar Siddiq, "Kenapa engkau jadi menangis?" Ujar Abu Bakar Siddiq, "Ulun berniat dalam hati handak sumbahyang dua rakaat dan sahatam Al-Quran. Tapi rakaat pertama ulun membaca sampai, 'Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah.'" Bahwasanya Allah Ta'ala menukar akan diri orang beriman dan harta orang yang beriman dengan harganya surga. Waktu itu terbayang di hati ulun jual beli. Memang ulun ahli jual beli, urang dagang. Terbayang setiap urang jual beli, kada mau urang membeli barang apabila cacat. Musti mencari barang nang bersih. Sedangkan diri ulun ini cacat, ya Rasulullah. Harta-harta nang ada lawan ulun ini cacat. Tahu banar lawan dirinya dan hartanya. Ya, kita wahini telah tahu bahwa diri ini asal usulnya abah lawan uma kawinnya saksi fasik. Apabila saksi nang dua itu saikung fasik, maka nikahnya batal. Kada sah, ya Allah. Hah? Ya kan, ya Ustaz? Hah? Kada adil. Adil syahadahnya. Lalu si anaknya itu kampang, kalau bahasa kasarnya, anak jambatan. Dirinya itu nang daripada nikah nang kada disahkan oleh agama. Atawa dirinya banyak dosa, seperti pernah mendustai waliullah, malah menyalahi janji lawan waliullah, menyulasi waliullah, diculasinya diri nih, terbayang itu. Nah, ini tandanya orang sudah tarang hati melihat aib dirinya. Harta pulang, kalau orang wahini tahu, asalnya warisan aku rampas duit anak yatim. Anak yatim tu nya kada tahu bisi duit dari abahnya, nya lagi halus. Nang kakanya maambil samunyaan. Habis ah. Atau umanya balaki ke lain, unjuk lawan laki nang lain, nang laki nang lain ini urangnya nang katuju pinandu di nol jua. Nol nang di duit lawan nol nang di burit. Nol nang batangkai. Atawa dari harta riba, mainjam di kantur riba. Itu nang diulah modal. Tahu si ampun diri bahwa modal daripada haram. Kalau modalnya udah haram, kalau nang ditanam itu mantimun, timun, adalah buahnya lain pada timun. Timun jua kada mau babuah apa? Kasturi, kada mau. Paling-paling karahi. Sama aja pang lah timun lawan karahi. Nah, ini kalau sudah kita mengetahui diri kita dan harta kita itu najis, rasanya, ujar Abu Bakar Siddiq, ulun ini rasanya kada ditukar Tuhan lawan surga, harta dan awak ulun. Walau harta ini ulun gunaakan, ulun sedekahkan, walau awak ulun dibawa baibadah, tapi namun najis, kada ditukari Tuhan. Sebab cacat. Jadi ulun kada kawa menerusakan lagi, sahataman dengan situ aja udah. Nabi bingung jua, artinya mandam jua Nabi. Hebat jua pikiran mintuhaku nih, oh, mintuha Nabi. Pikiran tu sampai ka situ, diriku napa, hartaku napa. Wallahu alam, mintuha tuan guru wayah ini ada jua kalu pikir kaitu. Nyindir saja kada, ini banyanyataan. Supaya mintuha guru bujur-bujur mintuha guru, jangan munafik tadi tadi. Ujar urang wahini ta disesuaikan. Disesuaikan. Jaka nang guru takatuju babacaan muntung, nang pintuhanya ta bakurimit barang. Jadi sangka nang babacaan jua, padahal bakurimit lantaran gigi habis. Makan bagulaan terus di mana-mana. Allah Ta'ala Maha Mangatahui. Ujar Tuhan, Jibril, Mikail, turun kepada Muhammad, sampaikan, perantara Muhammad, aku bakirim salam kepada Abu Bakar Siddiq. Tidak ada sahabat Nabi nang Allah bakirim salam perantara Jibril, Mikail, dan Nabi Muhammad. Hanya satu. Nang wayah ini Abu Bakar Siddiq itu dijajak-jajak nama tulisannya oleh Syiah. Kalau Syiah itu sudah masuk ke dalam pesantren, maka itulah tujuannya, supaya pesantren itu berubah menjadi mazhab Syiah. Hati-hati inilah, hati-hati. Hati-hati. Apabila urang nang dihormati oleh masyarakat sudah berubah menjadi Syiah, nang kaya apa masyarakatnya? Urang nang sudah diciumi urang tangan, nah, berubah jadi Syiah, habis nang menciumi tadi Syiah barataan. Maka inya nang ditujunya nang itu tah, nang dipaparakinya tah. Kemudian, sampaiakan lawan Abu Bakar Siddiq, perantara Muhammad, pertanyaan aku. Adakah urang nang bajual beli barang itu nang cacat lawan nang bagus dikumpulakan lalu ditukari urang baborong? Pernahkah terjadi baborong? Jaka limau tanang masam, 99 bigi, nang manis sabigi. Karena tarasai nang manis, sangkan urang manis barataan, lalu payu sabakulan. Bisakah terjadi? Bahkan rancak terjadi, karena nang bajualan ini urangnya panipu. Nang dibalahakannya itu untuk dirasai nang manis, nang lainnya asam. Durian itu jua. Nah, diisii lawan nang manis, dipintakan kocekannya, nang kandal pulang. Jadi anu pang. Sakalinya sudah bulik ka rumah, tuhuk banar mambelah. Lawan kapak makanya belah duriannya mansah. Jadi bukan durian masak lagi, tetapi ngarannya bahdah. Bahdah. Banyak penipu-penipu wayahini dah. Contohnya bagus bajual baras, tapi namun nang dikirim kada bagus. Ada lagi nang dicampur, nang bagus, nang kada bagus, dua tiga malam maugar nitu, menyuruh urang-urang nang susuruhannya maugar nitu, baras nang cagar handak dijual, diimpor, ekspor. Bahari pang, wahini kan kada lagi ya, paling wahini kan batambah saja. Nah, pikiran urang wahini baujung aja. Intan nang mana pina batih lalat ini pintar banar manggawi. Nah, manggawi bulah barang bisa sembunyiakan. Nang kuning-kuning dikaigaakan dimapakah, dihantam lawan nang putih-putih, kada kelihatan lagi nang kuningnya. Jadi larang harganya payu jadinya, lalu bisa banar mau padahakan pang nang kuning dua bigi tu nah. Nang batih lalat nah dua bigi. Inya belah intan batih lalat murah nang ai. Lamun manusia bini-bini batih lalat larang seperti nang ujar Guru Hudari, Guru Hudari. Puan Titik Kandora. Nah, masih ingat lagi. Banyak tahi lalatnya. Titik Kandora jar Guru Hudari. Kalau baik-baik ya kadada. Di muhanya sabigi kada tahi lalat. Tapi di bawah pusatnya ada. Kalau kada percaya, lihati. Pertanda apa apabila bini-bini di bawah pusatnya ada tahi lalat? Tanda apa? Tanda hirang. Itu aja jawabannya, nyaman aja. Disampaiakan oleh Nabi kepada Abu Bakar Siddiq. Bah, jar Abu Bakar Siddiq, rancak banar nang baborong tu pian, taumpat payu nang uhu-uhunya. Nah, sudah, sampai sudah. Lalu naik Jibril Mikail, ujar Tuhan, sampaiakan lawan Muhammad pulang, ikam turun lagi sakali. Sampai lawan Abu Bakar, ada kada Rasulullah? Ada kada Rasulullah? Ada kada? Lamun Rasulullah ada di majelis itu, semua amal urang nang kada bagus, kada bagus di majelis ini, gara-gara Rasulullah ada, ditukari Tuhan semuanya. Ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim. Ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Jadi, isbatkanlah Rasulullah di dalam diri kalian masing-masing. Isbatkanlah di dalam diri, dari bumbunan sampai ke kuku batis, isbatkan Rasulullah itu ada di situ. Itu aja kata-kata mukaddimahnya. Tunggu kena penjelasannya. Insya Allah semua amal kita, semua ditukari Allah. Badan kita ditukari Allah, dan semua harta yang kita sedekahkan, apapun, semuanya makbul insya Allah. Karena ada di situ nang pembagus-bagusnya dibuat. Urang bajual gumbili, ya kalau dipakai. Hah? Nang bagus dicampur lawan napa ngarannya nang kada bagus tu, napa bahasa kita di Banjarnya? Nggih, nang anu tu, nang kada, gumbili kada bagus tu ada napa ngarannya? Nggih, bakumang. Burit bakumang ja, ya. Gumbili bakumang. Nah, umpat jua payu gara-gara si bakumang takumpul lawan nang kada bakumang di dalam satu wadah, payu jual baborong. ikam ta, iya ja. Tinggal itu aja lagi. Maadaakan Rasulullah dalam diri itu tadi. Padahakan kada, padahakan kada, padahakan kada, padahakan kada. Nah, kada ya sudah kada ada istikharahnya kada. Tapi mau baelang jua ngalih banar kawan ini. Kalu pina mahaur sidin mun badahulu kaya itu. Terima kasih atas doanya malam hari semalam dan hari semalamnya, terima kasih lah. Sebab berataan lalu nang anak muridku ni berataan di rumah, di sekolahan, ha? Di langgar, di langgar sini 3.30 malam membaca wiridan untuk isuk abah supaya lancar katanya operasinya. Ada nang di rumah sakit, rumah sakit itu bubuhan nang malaikat jar, bubuhan rumah sakit malaikat ni jar kupiah putih berataan baca Yasin, pas sudah dihabari mulai. Nah, ada nang di rumah aja sambil bakapacu kupiah baca Yasin. Doakan guru jua aja barang aja, kenapa pokoknya doakan. Di sekolahan Darussalam, insya Allah baca Yasin jua ya kalau dipimpin guru masing-masing ya kah? Bujur kah? Bujur kah? Sebab celengan nang di sini pang dipasang untuk bangun Darussalam dan sebagai tanda balas budi atau terima kasih kepada makhluk, tanda terima kasih kepada Allah. Insya Allah mendangar jua kah, terdangar kah Yasin hari semalam di sekolahan Darussalam? Ada kah Yasin terdangar? Amun kada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuma 10 menit. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Satu pertanda bahwa udah ukhuwah Islamiyah kita di sini udah dicampuri oleh iri dengki dan macam-macam. Alhamdulillah, terima kasih kepada, apalagi dikarenakan di sini yang 3.30 pembacaan khawatim khawajakan sasak langgar nih. Imbah itu pulang, lalu qabliyah subuh, sebelum fardu subuh, sembahyang hajat dan Yasin. Lawan doanya hanyar komat di langgar sini malam Arba. Pinanya umpat aja pang berataan nang umpat. Sekali lagi, umpat aja berataan nang umpat. Nang guring di rumah, guring jua inya, itu artinya. Lain aja Ali Nurdin ya. Nang mana minyak, nang mana banyu, lain itu. Biar takarubut minyak di atas, banyu di bawah, lain. Nang bujur paham, mangarti, tahu, cinta, kasih sayang, lawan nang munafik tadi, nang pura-pura aja. Lain aja. Kelihatan aja urang gin tahu, apalagi di gurunya. Urang tahu, apalagi gurunya. Tahu banar di ukuran murid. Nah, jadi kalau kita ini mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari bumbunan sampai ke batis, maka semua diri kita ini dan apapun nang keluar gerak-gerik di dalam apa, gerak dan diam di diri kita ini, isytara, ditukar di Tuhan dengan jannah, dengan surga. Mudahan Tuhan aja membukakan lawan ikam tah cara mengisbatkan Rasulullah di dalam diri. Berhubung nang majelis ini nang hadir ni ada jua maling, maling handphone, maling copet-copetan. Jadi aku kada memadahkan ilmu ini. Si maling tahu jua kan inya, makanya kada berhak. Kada boleh itu apa, kakalung amas dipasang di gulu anjing. Anjing banyak nang hadir hari ini, maling-maling ni banyak. Nang niatnya itu memang handak bacacuntan handphone urang lah. Anu, napa ngarannya? Napa ngarannya nang wadah duit dah? Apa? Epok. Ya, aku handak nyambat ipok tadi. Epok. Sudahnya sandal. Nyata-nyata sorang sakulah basandal kapit, bulik wadai matu. Oh, salah lasut aku ja. Bah, jauh banar di batis gin karasaan, dai matu kada masuk di sininya. Sandal kapit masuk lo di sini. Nah. Astagfirullah ya. Nang bujur nitu batisnya pupuh lawan ulin. Apang kita handak menembak seperti polisi-polisi kan menembak maling di batis kalo. Kita kada bisi senjata. Nah, mbah napa kayu behelo. Manya ada maling sandal catuk lintuhutnya sampai patah. Serahkan lawan polisi, polisi ini sudah patah. Ranai. Ngintu aja pulang, banyak ada nang narkoba-narkoba nitu catuki batisnya. Ngintu aja, hanyar unjuk lawan polisi. Mun baya banyak inyan ada maling nitu, halo polisi, datang kemari, sampat habis sandal kita. Jar Guru Mudar, mun maling masuk ke rumah lawan, munnya mati syahid. Baca khutbah Guru Mudar. Hanya kada ada masalah polisi lagi, itu jadi hakim sendiri. Jarku, Guru Mudar, jangan jadi hakim sendiri. Itu hadis di sini. Ngapa? Dalam hatiku, ngarannya mantap ini. Ini kada, hanya mendengar tu maling, tu maling jar. Sudah dilihati si Utuh tamasuk, takutan. Umanya, mana mandau? Nih, ya umanya mandau. Tumbak mana? Nih, parang mana? Nih, parang gayang mana? Nih, bionet mana? Nih, lading mana? Nih, karis mana? Nih, tungkat mana? Nih, cematiali mana? Nih. Sudah habis perkara. Nasi dingin ada aja lah. Malingnya aja di tanah tatawa setengah mati. Panakutan banar. Maling tu nah inya takutan ai suara aja. Ada kisah. Urang ini katuju banar bakisah, imbahnya bapander-pander, aku tahu. Aku tahu ai. Urang ni pabila inya bapander, aku tahu ai. Kena bapander pulang lawan urang, aku tahu ai. Sampai ka guring-guring, aku tahu ai. Aku tahu ai. Migau si maling ini handak manyuntan. Nah, bangun aja lagi sidin jar. Padahal inya migau, tapi migaunya aku tahu ai. Aduh. Dapat aja diamalakan, Pak, aku tahu ai. Masuk kepada pembicaraan Allah bersifat mengetahui. Nah ini, aku tahu ai. Ilmu Allah Ta'ala mengetahui. Ujar Tuhan, aku tahu ai. Kada wani yang maling menyuntan. Ya lah. Nah, jadi tujuan sudah ling-lingai. Tuhan tahu aja. Ujar Tuhan, aku tahu ai. Ya. Nang badagang-dagang modalnya haram, aku tahu ai. Ampihan aja dah. Nang malajari di sekolahan korupsi waktu dan kada ikhlas maunting amplopnya per bulan, aku tahu ai. Nyawa kada ikhlas. Nang bisi bini kada manapakahi nang halal, kada mandidik agama, aku tahu ai. Nang mandustai tuan guru, manyalahi janji lawan tuan guru, nang mancula si tuan guru, aku tahu ai. Ampihan barataan. Ujar tulisannya tak stop jua dah. Nang subuh malaur, ampihan. Munnya batobat barataan iya am dah. Dunia ni bagus. Ini kada tahu kisah lagi. Ni Islam, ni Islam bakalahi mati. Ni kepala Kodim kada datang hari ini. Bahabar tadi jar kematian Kodim nang dikirim dari kita sini dikirim ke Aceh, ditembaknya oleh GAM mati. Jadi sidin maambil di bandara tadi, bandara Samsudin Nur, bawa kemari anu mayatnya. Coba. GAM itu mengaku handak mendiriakan negara Islam, hukum Islam, tapi orang Islam yang datang sana dibunuhnya, macam apa? Jadi kita ngongbi, ngongbi, ya bingung. Ya takuni nang mati nitu nah, nang mati di rumah sakit tu nah, Islam kada? Haji jar. Nang membunuh pang, nang menyuduk anak tuan haji jar, Islam jua artinya. Jadi itu pang tadi, nang di penjara Islam, nang di rumah sakit Islam. Babubunuhan secara orang Islam sama Islam jua. Di mana? Di bumi kada selamat. Hampir siang malam di sana urang nang bamatian di bangunan pasal ada nih. Ya Allah, pakai nyamuk, samut, matian siang malam ada aja tuh. Sudahnya di pasar iwak bacatuk bapukulan aja. Kapala iwak. Kada jua, kada urang-urang lain lagi, sama Islamnya, ya Allah, basasikuan. Terus ada nang bajualan durian nang mantah saya. Islam jua nang dijuali. Ai, sampai tuan guru jadi hatib sudah sidin, dijuali amas palsu. Inggih, tali listrik. Kan kuning jua, gurunya kada tahu di amas. Yo. Dua kali tulak haji guru kita sudah. Bajual sakalinya amasnya amas kada bagus. Nang dijuali Cina, Cinanya hanyar masuk Islam. Imbahnya dipakai Cinanya seminggu, hanyar bilu jar. Bilu artinya biru. Apa ini tuan haji inya? Dipakai seminggu bilu, artinya biru. Nang menjual ini bisa banar, Mbak. Banyak nang kaya itu, batu-batu mintu jua. Uma habangnya iban akek napa? Akek Yaman. Menukar, aku menukar. Lima bungkus dari aku nukar, sabungkusnya itu 50 biji. Baluman tabali-baliakan lagi, seminggu dilihati, poteh barataan. Uma jaku purunnya. Purunnya nang bajualan itu purunnya. Kalau dilihat mah baik, kada sampat tabariakan, jakanya tabariakan misalnya lawan Habib mana kalah, bah jar Habib, guru Ijem bari unda nang uhun ini palsu. Haru aku pulang sumpahi urang. Ngalih banar guru sudah. Sudahnya nang bajual barang-barang nang ribawi tu kada kontan. Nang ada amasnya tu nah kada kontan bajualan. Ham? Sudahnya nang artinya napa? Gatah dicampuri banyu. Sudahnya nang solar dicampuri minyak gas. Cucuk. Wahini kada kawa dibaca. Kasian nang di dalam kubur Madinah nitu, kasian. Nang bajuang satangah mati, nyatakan halal haram sah batal, bagus kada bagus, kasian. Kada mangganang lawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib kita meyakinkan bahwa Tuhan mangatahui semua sesuatu. Nang wajib, nang mustahil, nang harus, samunyaan apa? Dikatahui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tahu, maka mustahil jahil. Dalilnya, "Wallahu bikulli syai'in alim." Allah Ta'ala mengetahui seluruh sesuatu, baik nang di dalam, nang di luar. Samunyaannya tahu sidin. Sabuting ini gin ikam yakin, aku tahu aja. Kada wani kan, baik nang di hati ikam, nang di utak, nang di awak ini, apabila ikam yakin Tuhan tahu aja, kada wani berbuat nang dilarang Tuhan. Dan maninggalakan nang disuruh, maninggalakan disuruh kada wani katahuan Tuhan, mangarja nang dilarang kada wani karena katahuan Tuhan jua. Sabuting gin kada usah babanyak-banyak, munnya mau maamalakan salamat aja udah. Ini bunyi harat banar ilmu ma'rifat, sakalinya harus sembahyang kada lagi, puasa kada lagi, bajakat kada lagi, bini urang bini unda, bini unda jangan bini urang, itu artinya, bah, cucuk banar. Hanyar rumahnya pulang, rumahnya nang cagar nang batunggingan itu diulahakan. Tanahnya dijuali, suratnya diulahakan, bangunannya ada tukang nang manggawiakan, bahannya ada nang manjuali, izin bangunannya ada nang mambari. Tampat maksiat itu, nang cagar palacur-palacur nitu, nang kupu-kupu malam nitu. Diambilakan pulang dari luar nageri, bagilir-gilir nang ngaran ciri baru tah. Nah, tahu di Martapura ni adakah? Di paparak Karangan Putih situ adakah, Kak? Nang pasar siang malam, 500 aja saikung saja. Makan dulu situ katupat, masuk di kalambu. 500. Mun kananakan nang bujang-bujangan, nang kananakan halu-halusan nitu, bisi duit 1000 kawa dua kali. Murah kada bagodoh. Aku tahu ai. Urang arif billah itu ditahuakan Tuhan, tapi inya kada lamun Tuhan ditahuakan. Kada kawa disambunyiakan karancungkungan di hati sidin. Sebab sidin mengetahui nang daruri dan nang nadhari dengan nur nang diletakakan Allah di dalam hati sidin. Allah. Lamun di jiran kita sini, nah, ada nang kaya itu. Babinian lawan babinian kalah, anu, baanunya, bagigisangan. Bagigisangan, nang saikung manggisang, saikung manggisang, saikung manjilat, saikung malumu, saikung mangocek, saikung mangocek jua pulang. Iya banar mangocek durian. Nang diunting kada papa, baliuran itu aja. Ngarannya sahak. Itu pakarjaan nang sangat dimurka Allah Ta'ala dan manjadikan kampung itu panas dan kampung itu kada parajakian. Bahkan nang panjahat-panjahat lain akan datang ka sana sabab papikat sudah ada. Sahak lamun bini-bini lawan bini-bini. Oleh sabab itu, jarang babinian dikawinakan mau, karena inya mun kawin lawan laki aja. Lamun kada kawin, lawan kakawanannya itu pang baganti asa. Sahak bahasa Arabnya. Itu kaum Nabi Lut. Di sakolahan-sakolahan asrama, babinian-babinian endekos, endekos sasama babinian jua. Lalakian liwat sama laki-laki jua. Mamasukakan butuh di antara dua batang paha kawan bagagantian sampai baliuran. Lamun kawin bini sikung aja, mun nang ini kakawanan banyak, laki-laki lawan laki-laki batimbak. Lain nang ujar Guru Yusuf semalam, napa Guru Yusuf? Laki-laki lawan laki-laki, mati baperang, napa lanjutnya? Arianto ada mengucapakan. Napa jar pian Arianto ada? Wah, ada kali ingat lagi waktu. Ini liwat kalau supaya liwat dasar liwar. Iya, nang lalu handak dikawinakan kada hakun, sabab mun kawin sikung aja bini. Apalagi bini ini bisa napa? Bininya harat pangkatnya. Kalau bini-bini ini kan pangkatnya tinggi. Kalau laki-laki handak naik ka bulan, kalau bini-bini saban bulan, bulan lah nang menuruni. Datang bulan ya lah. Bulan nang mendatangi. Nah, itu tah. Coba ikam. Wayah ini sudahnya di rumah sakit. Nang pina nang dirawat-rawat di rumah sakit nitu, misalnya urang sudah batianan tah, dipariksa kamaluannya oleh dokter, dokter aja nang liwat tadi, habis nang dikoceknya. Inya mangocek lawan inya jua. Babinian ni marasa sakit dokter nyaman pada nang di rumah, nyanya. Kada hakun mamariksa napa, mamariksa kandungan lamun lawan laki, indah handak salongonan. Tapi itu di luar negeri, di sini mungkin banyak. Aku tahu ai. Man ra'a minkum munkaran, siapa dibukaakan hijab melihat mungkar, wajib basuara madahakan haramnya. Dan akibatnya adalah banyak kena lagi kejahatan-kejahatan nang datangan ka situ karena papikat sudah ada. Mun burak-burak tu ada sudah ikam di higa rumah, burak-burak. Banyak burak-burak manjahit, lain-lain datangan. Saikung aja nang jahat datangan, nang lainnya jahat-jahat jua pulang. Ini bahayanya rumah tangga kita kalau anak kita itu matinya kada bulih batatai lawan dangsanaknya nang laki-laki, apalagi nang bini-bini kalau sudah umur 10 tahun. Jangan nang kaya itu kan, sarongon dalam kamar kabisa aja mangocok lawan butuh sarongonan, nah, AC. Inya handak mangaluarakan. Barang siapa mangaluarakan air mani dengan tangannya sendiri, laki-laki atau bini-bini sama, maka kaina di akhirat tangannya itu manjadi naraka dan babau haruk mulai dikubur ka padang mahsyar. Tandanya urang itu bazinah lawan tangannya. Babinian jariji dikocekakan ka entet sakira nyaman. Napa ikam? Munnya kuat syahwatnya bilang siang malam, haru-haru mandi ja. Jadi kita ni lamun kada kuat iman, kada kuat makrifat, malihat pulang lawan gambar-gambar nang porno-porno kan orang itu, cara-cara nang bajajilatan, nang baitu, ya Allah, rusak banar sudah. Anak buah kita rusak, rumah tangga kita kada mau lagi Nabi maelangi, Datu Kalampayan kada mau datang ka rumah kita lagi, Syekh Hasbul Anwar kada mau lagi, Sarwani Abdan kada mau lagi, Sarwani anu apa, Sahrani Arif kada mau lagi naik ka rumah kita. Kanapa? Karena di rumah tangga kita ada kaset porno, ada nang macam-macam di rumah tangga itu, ada nang liwat, ada nang sahak, ada nang ishak, ada nang suhuk. Kompres di rumah ada, ada. Bersih ada nang pendusta, ada nang manyalahi janji, ada nang culas. Di rumah ada nang riba, sudah di rumah ada nang makan warisan, ada nang makan mahantam duit anak yatim. Disewa aja pang. Rumah hak anak yatim lawan tanahnya disewa setahun sekian. Unjuk lawan anak yatim itu, artinya maksudnya gasan ongkos inya. Kita ini mambawa anak yatim ka rumah sewaan kita tadi. Paham lah? Hah? Kada mau umpat nang balukuk di situ. Manyasaki rumah urang. Disewa aja teh setahun sekian, labih sedikit. Kada kawa aja. Kenapa kamu jangan kaya itu? Tahu jangan kawa. Nang mana? Ih, urang ada kan nang bujur. Nang dijagakan kampung nah, jangan sampai turun bala. Mun ada maksiat mungkar di rumah-rumah, di higa rumah nah. Matinya sudah kupadahakan, aku kada sombong. Ikam kena tahu lawan aku sasudah aku mati. Mun aku balum mati, tahu mun masih gigi masih ada, nyaman aja ikam ini. Coba mun gigi kada lagi, ngalih lawan makan. Nang bisi anak, bisi anak tadi, nang sudah pina nang maarak bulu, urak bulu tadi. Hati-hati panyakitnya tadi, mun bini-bini bisa sama-sama bini-bini inya mamuasakan nafsu. Atawa dengan jariji, atawa pisang. Nah, pisang dikocokakannya bilang apa sih misalnya? Tahu ai aku. Mun lalakian kabintu jua pulang. Bujuran lah lalakian bilang aku sama sekali. Kanapa jua jadi nukar sumangka diluangi? Nah, dikocokakan di sumangka. Dah mati nak mamakan sumangka di padang sakalinya kada. Nah, mahajut sumangka. Aku tahu ai. Gawian nang dilaknat Tuhan, dimurka Tuhan, manyababakan bala turun di pahumaan itu. Sudah jangan lampau raba. Acil nang kabun tu bailang kamari, kapanasan, panarasan guring. Lalu ada bedanya. Apa bedanya burung paanam dengan kelinci paanam? Kalau kelinci paanam dipusut-pusut guring, kalau burung paanam nang tadi dipusut-pusut bangun. Acil nang mamusutnya di padang. Aku tahu ai. Sebab aku di jalan ka padang bajalan, aku ka hutan bajalan, pinandu tahu. Napa sekarang rusaknya di hutan, napa rusaknya di padang. Kada nang manimbak burung itu pang. Burung itu aku kan makan jua bulunya. Nah, bulu napa nang rajin manangis? Bulu burung napa nang bisa manangis? Bulu burung napa? Hah? Bu Lurah. Bu Lurah. Bu Lurah. Bini Pak Lurah. Bu Lurah lah rajin manangis. Kenapa? Karena ada palu nang panyarikan. Palu apa? Pak Lurah. Pak Lurahnya panyarikan, bininya manangis terus. Jadi palu rah. Palu nang pamarah. Bu Lurah artinya ibu lurah manangis. Jadi pertanyaannya, palu apa nang bisa sarik? Jawabannya Pak Lurah. Bulu apa nang bisa manangis? Bu Lurah. Ha, Guru Bakri kada tahu lagi tu. Aku tahu ai. Iya. Oh, nang pina batunduk-tunduk, tunduk-tunduk, pina bapadah paham lawan ilmu nang. Malah ngantuk, aku tahu ai. Jaga tadi. Bini nang ditinggalakan laki, mati lakinya, maka parahatannya naya nang carita. Nang mancari pisang ambun. Nah. Saliur-liur pisang ambun. Gonol kada duit laki. Gonol, gonol kada duit arwah. Ham. Mbah sudah kita mati, inya nang kaini, gara-gara bini ini kada tapi kuat iman ma'rifatnya nang Tuhan tahu. Rusak limbah lakinya mati. Si lakinya pang limbahnya mati bininya, iya nang tadi. Kai diluangi. Nah. Ya, ada nang hebat lagi, Guru Suka. Nang lakinya babini ka lain, mancari bini nang lain, inya handak marasa-rasa nang lain, nang bininya mancari laki nang lain, lalu kompak, muttafaqun. Aku tahu ai. Nah, iya ikam. Jadi nang pina rami babinian, tabakal babinian jua, kalu pina saha. Lakian pina rami bakal kalu pina liwat. Sarongonan kalu pina. Lamunnya kuat imannya, Tuhan mangatahui, kada bakal inya tu bazinah dengan tangannya sendiri atau dengan apa, urang lain kakawanan tadi. Laki-laki lawan laki-laki, bini lawan bini. Sangkan saka bazinah tu laki-laki lawan bini-bini haja. Bisa laki-laki sama laki-laki, bisa sarongonan, bisa. Iya, nang asik kada mau sekali dikawinakan, nang bini-bini kada mau dikawinakan, laki-laki kada mau dikawinakan jua. Tandanya ada, urang nang liwat itu tandanya ada, urang sahak tu tandanya ada. Napa jar, aku kada madahkan, kalau pina ikam kena menyangka-nyangka urang, kada boleh. Cuma aku tahu ai. Kada kawa berdusta. Anjang, kenapa ka pina tunduk-tunduk mata urang gawi nang kaya itu. Baurutan wahini hati-hati jua. Kalau pina lalakian baurutan nang diurut bini-bini, bini-bini baurut nang diurut laki-laki, kalau pina tasarah urut. Apalagi guru-guruan ni, bini-bini nang maurut, nang ngaran guru tadi pang urang ambil berkat. Aku tahu ai. Minum kopi dulu nah. Ya Allah, ikam, lamun ikam dibukakan hijab, kasyaf Esti ini nih, kada mau guring tu pang. Banyak menangis dari tetawanya. Pasar sudah daur banar wahini, nang bajualannya urangnya jahil, macam apa ikam? Pesantren nang kaya itu tadi bahayanya, sudahnya MDKos. Datang mazhab Syiah pulang, boleh kawin tanpa wali, tanpa saksi. Bejanji pulang seminggu aja kita lah selama di hotel. Ujar kamanakan daripada bejina ada kaul nang boleh kan, maka bukunya dibagi-bagi. Syiah nakal banar Syiah nih. Nang anum kah? Aku pernah didatangi dokter nang umur 70. Memeriksa aku, akhirnya inya handak mangulai butuhku. 70 dokternya umurnya. Ai jaku dokter ini seksi banar. Jadi limbahnya sudah handak membuka ka salawarku, dar, injak. Gugur sidin dari ranjang, gugur tuh nah, kepala sidin kena bek, kena tas sidin. Ya, rasain dalam hatiku. Dar, kutinjak. Tinjakan orang kada katuju. Ditaku aja anak di, hah? Diambil berkat, berberkat napa? Dokter laki-laki umur 70, coba ikam, lamunnya kuat banar nafsunya, inya begaduh. Matinya, waspada umat Rasulullah, kuatkan iman, makrifat kepada Allah. Mudah-mudahan ditambah selamat. Untung masih ada nang manyampai-nyampaiakan, mempertahanakan lagi. Mun sudah nang kadada lagi kaya apa? Nang akan datang nang wayah ini kaya apa? Lampu pajah kaya napa? Ingat aja kalo nang kodok napa? Tuluman maninjak bibir, kalinya napa? Anak kuduk. Gara-gara kadap lampu bapajah. Sudahnya di hotel, urang baulah hotel, malam apa jar buka, jarku tasarah haja. Cuma aku handak manasihati jangan ada di hotel nang maksiat. Kada kawa guru ai jar, sebab itu anu ngarannya, anu syarat rukunnya hotel. Nang kaya pesantren sekarang mesti ada musala ya kalo? Ada lo, tiap pesantren ada. Nang kaya itu jua tiap napa hotel mesti ada jua nang segar nang handak bahantaman itu. Aku naik di hotel, karena itu di Surabaya kada kawa guring semingguan, panas. Ujar nang ampun rumah, marinaku, anu kita ka hotel aja. Naik ai. Nah, aku sebelum ke situ jar sidin bajakit nyawa. Jangan bakupiah, ayu ai, marina pang. Di rambutku waktu itu balum bagunting, jadi pina nang kaya ical mayang jua tasadikit. Inya pak rambutku ni sebenarnya panjang, ikal kan. Nang di atas, mun di bawah tuh handak panjang ikal tuh. Handak ka malihat nang di bawah lah. Siup ikam. 70 tahun gin handak jape. Dokter urangnya. Ya Allah. Cucuk banar ujian itu, kutinjak langsung. Sudah, jadi kawan satu, dua, tiga. Ya, kawan. Aku nang kaampat. Naik, naik nang marina pulang ni kan di titian tu nah kada apa-apa, biasa aja. Naik kawan nang sikungnya, tu nang kawan sikungnya, biasa aja. Mbahnya aku nang bajakit ini, nang rambut nang anu tu. Aku rajin mincu rambut tak dulu ya, nang mincu nah. Tato tu nang harmoko kalah aku. Kanapa ini satiap tangga nang naik ka hotel situ kan ada wanitanya nang lawan aku tu. Ujar. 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 Beh, mati ku ni. Bah naik ka buting tangga. Ujar, bah. Udah mati. Ya, cucuk banar. Sudah. Sampai masuk aku di kamar sini, ini, sini. Sikung-sikung di kamar itu kada boleh berdua. Sikung-sikung. Sudah, pajahi lampu nang ganal. Tinggal lampu guring ja lagi. Pukul 8 ari, baisa, tok, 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 jar. Siapa nang mati nih? Buka iya, kalinya cantik daripada nang siang tadi tu. Nang berapa puluh siang tadi tu mahadang di tangga. Lebih baik lagi rupanya. Napa nang dibawanya? Banyu dingin. Ada apa jar ko? Ngantari air, Pak, jar. Anu emas, jar. Ngantari air emas, jar. Emas ini masuk maknanya. Ya sudah, andak situ ja ko. Anu, letakkan di situ ja ko. Saya mau tidur. Imbah itu, limbah itu, limbah jar ko. Saya mau tidur jar ko. Oh iya. Oh iya, keluar. Sudah sejam kemudian, tok, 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 tok. Siapa jar ko? Saya, Mas. Sekali masuk, hebat paling tadi kan, susunya sebelah terbuka. Ini bujur nih pulang, Mbah. Nggih. Nah, susunya buka sebelah itu. Bah, mati ini aku bujang waktu itu, pas banar. Sudah. Napa bawakan roti lawan banyu susu. Sudah selesai jar ko. Mau ngobrol-ngobrol deh, jar. Handak bapanderan pulang. Saya mau tidur jar ko. Keluar pulang. Sajam lagi. Oh, 10 sudah. 9, 10 ya kalo. Kada takinum banyu dingin. Rotinya kada temakan. Susu. Tok, tok, tok. Bah, nini maka ikam. Nah, salawar nini ja. Nininya kadada lagi lepas. Bihanya kadada lagi. Ya Allah, nang kaya nang git bini Harun Rasyid. Habang anum. Datang. Baapa nini? Ada apa jar ko? Anu, ngganti saprei, Mas, jar. Ganti saprei nih. Malam. Jar ko, yang ada aja udah cukup. Lamun guru Abdul tu kok, aku kada tahu lagi. Kada tahu lagi kaya apa jadinya. Nah, guru Abdul lah, coba lucuan aja. Ditimbainya. Nah, jar. Nah, jar. Aduh. Ini Joko iblis banget. Pukul 11 tu lari. Sudah. Pukul 12, tok, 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 tok. Napa pulang? Bungas lagi. Bungas lagi nini datang. Kada kawa madahakan pakaiannya kata lagi. Telanjang bulat. Napa pandernya? Ada apa, urusan apa jar ko? Mau tidur bersama jar. Limbah itu gitu ulun keluar pada kamar, ulun ketoki kawan-kawan berataan, "Bangun, bangun, banyak iblis, banyak iblis, banyak iblis." Nah, ini pengalaman sejati, bukan basa-basi. Ujian hidup. Di lapangan terbang, aku kada nyambat lapangannya di mana. Aku bakupiah haji, basurban, bajubah, bagamis, batasbih ganal di tangan. Pasawat nang ditunggu sudah meninggalkan. Menunggu pesawat akan datang, duduk ya di bangku situ. Datang urang mambawa gambar, samunyaan gambar bini-bini batelanjang. Mau yang mana jar? Ujarku, lihat dulu pakaiannya dong. Biasanya jar orang yang pakaian seperti ini hobinya ini. Aduh. Jadi wani handak menjuali gambarnya nih. Nah, itu pengalaman jua jadi kepada anak cucu, sedangkan zaman akhir itu sudah kaya itu, apalagi wayahini, ما من يوم إلا والذي بعده أشر منه. Nang dahulu itu sudah begitu buruknya, nang akan datang tambah buruknya. اللهم سلم واحفظ أمة سيدنا محمد من الفتن والفواحش ما ظهر منها وما بطن، يا رب العالمين. Allah Ta'ala mengetahui dengan tiap-tiap sesuatu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia amat takut membuat maksiat. Sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya dan perbuatannya adanya. Itu aja. Jadi isinya, urang nang sudah yakin Tuhan bersifat mengetahui, jangan mengerja maksiat. Maksiat itu mengerja nang dilarang atau meninggalakan nang disuruh. Itu aja. Nah, jadi nang penting lawan kita, jangan mengerja nang dilarang, jangan meninggalakan nang disuruh. Karena kita udah ada keyakinan Tuhan tahu aja. Itu. Mudahan anak buah kita nah mau menghayati bujur-bujur ilmu makrifat sedikit-sedikit supaya menjadi orang selamat. Kemudian hayat. Akhir daripada pengajian hari ini, ada satu hikayat bahwa seorang guru melajari makrifat kepada beberapa muridnya. Di antara muridnya ada yang sangat kecil, artinya umurnya sangat muda. Tapi guru sayang lawan nang anum ini. Kemudian lalu nang lain-lainnya itu kurimitan muntung. Pasti ada apa-apanya, jadi guru ini melabihakan nang halus ni daripada kita berataan. Kakaya hiri itu, gurunya mengetahui keadaan murid nang banyak terhadap nang satu tadi. Khawatir guru kalau timbul iblis membawa sifat iri dengki di apa, di majelis ini. Kemudian gurunya membawa bejalanan, semua murid dibawa bejalanan. Sudah bejalanan sampai di tempat hutan tu ja. Lalu disurungi oleh gurunya lading sebuting sorong semua muridnya tadi. Dan burung seikung sorong. Dengan amanah dari gurunya sambil berkata, "Sembelihlah burung ini di tempat yang tidak diketahui oleh seseorang jua pun." Maka tiap-tiap murid masing-masing membawa burung nang sudah disembelih, kecuali nang dikasihi guru tadi, nang anum tadi, hidup burungnya masih. Ditakuni guru, "Kenapa ikam jadi kada menyembalih burung?" Ujar pian, "Sumbalih di tempat nang kada dikatahui siapa-apa, sedangkan Allah tahu terus di mana-mana. Jadi ulun kada kawa nyambalih." Nah, inilah jar guru, aku ini menghormati, mencintai lawan nang halus ni karena makrifatnya tinggi daripada kalian. والله سبحانه وتعالى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، من حال أهل النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اغفر ذنوبنا وللمسلمين. اللهم يا محول الأحوال حول الأحوال للمسلمين أحسن الحال. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد من الفتن والبدع والأهوال المنكرات يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. اللهم استر عيوبهم وعلمهم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فقههم في الدين وعلمهم التأويل، وعلمهم التأويل. اللهم ارزقهم فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبهم وعلمهم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.